Республика хыпарсемпе Чӑваш Ен наци телевиденийӗ паллаштарать. Студире Олеся Русакова, сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Ака уйӑхӗн 13-мӗшӗнче Чӑваш Енри 11 муниципалитетра суйлав иртмелле. Унта хутшӑнмашкӑн кандидатсем тӑратмалли тапхӑр вӗҫленчӗ. Украинӑри лару-тӑру ҫивӗчленсех пырать. Республикӑра пурӑнакансем Крымри ентешсене пулӑшас кӑмӑллӑ. Ӑслӑхри хӗрарӑм сӑнарӗ конкурс ҫӗнтерӳҫисем паллӑ. Кӑҫал унта тӗп хуларан ҫеҫ мар, Ҫӗнӗ Шупашкарта, Канашра, Ҫӗрпӳре, Вӑрнарта пурӑнакансем те хутшӑннӑ. Крымра пурӑнакан 2000 ытла ентеше пулӑшасси пирки паян республика Пуҫлӑхӗ йӗркеленӗ канашлура сӳтсе яврӗҫ. Унта Патшалӑх Канашӗн председателӗ Юрий Попов, Шупашкар хула пуҫлӑхӗ Леонид Черкесов тата ытти тӳре-шара хутшӑнчӗ. Чӑвашсем йывӑрлӑха лекнисене мӗн авалтан пулӑшнӑ. Ҫак ырӑ йӑла паян та пӑрахӑҫланман. Хальхи вӑхӑтра Украинӑри Крымра пурӑнакансем инкекпе тӗл пулни никамшӑн та вӑрттӑнлӑх мар. Михаил Игнатьев пуш уйӑхӗн тӑваттӑмӗшӗнче Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин массӑллӑ информаци хатӗрӗсенче тӑрӑшакансемпе тӗл пулнине асӑнчӗ. Ун чухне ҫӗршыв ертӳҫи Украинӑри харкашусем ҫинче чарӑнса тӑнӑ. Хӑш-пӗр политик явапсӑрлӑхне пула унти лару-тӑру ҫивӗчленсех пынине каланӑ. Ҫакна шута илсе республика Пуҫлӑхӗ Крымра пурӑнакан ентешсене пулӑшма укҫа пухма сӗнчӗ. Чӑваш Енри коммерци организацийӗсем, предпринимательсем, общество организацийӗсем тата ахаль ҫынсем пулӑшу пама хирӗҫ марри ҫинчен пӗлтернӗ те ӗнтӗ. Михаил Васильевич ку ӗҫе Сывлӑх сыхлавӗн тата социаллӑ аталану министерствине хӑй ҫине илме хушрӗ. Пухнӑ укҫана мӗнле тӑкаклани ҫинчен хыпарлама ыйтрӗ. Чӑваш Енре пурӑнма ытти ҫӗртинчен лӑпкӑрах. Ҫакна статистика ҫирӗплетет. Халӑх йышне шута илсен чи сахал преступлени Елчӗк районӗнче тунӑ. Ҫакӑн пирки паян обществӑри право йӗркине упрас енӗпе ӗҫлекен координаци канашӗнче калаҫрӗҫ. Шалти ӗҫсен министрӗ Сергей Семенов палӑртнӑ тӑрӑх, иртнӗ ҫул ҫын вӗлерекен 140 ҫынна тытса суд тунӑ. Ҫавӑн пекех полици аллине 71 пусмӑрҫӑ, 2000 ытла вӑрӑпа пин ҫурӑ хурах лекнӗ. Пурне те тивӗҫлипе айӑпланӑ. Канашлура спирт хутӑштарнӑ шӗвексемпе кӗрешес ыйтӑва та ҫӗклерӗҫ. Вӗсене паян киосксенче те, почта уйрӑмӗсенче те ирӗклӗнех сутаҫҫӗ. Анчах саккун ҫапла тумашкӑн чармасть те нимӗн тӑваймӑн. Ҫавӑнпа та канашлӑва хутшӑнакансем депутатсем патне пуҫарупа тухмашкӑн ятарлӑ ушкӑн йӗркелемелли пирки тепӗр хут аса илтерчӗҫ. Кӑҫал Чӑваш Енре спорта аталантарма федераци бюджетӗнчен 330 миллион тенкӗ ытла уйӑрнӑ. Ҫитес ҫул тата 400 миллион ытла килмелле. Ҫакӑн пирки Чӑваш Ен Пуҫлӑхне Михаил Игнатьева Раҫҫей спорт министрӗ Виталий Мутко Мускавра тӗл пулнӑ вӑхӑтра пӗлтернӗ. Раҫҫей бюджетӗнчен уйӑрса панӑ укҫапа кӑҫал Ҫӗнӗ Шупашкарти Сокол пӑр керменӗнче юсав ӗҫӗсем ирттермелле. Шупашкарта вара ҫӗнӗ спорт ҫурчӗсем ҫӗклӗҫ. Олимпийский стадионта пӑр керменӗ пулӗ. Маунтинбайк центрӗ те уҫӑлӗ. Унсӑр пуҫне Чӑваш Енӗн пӗрлештернӗ командисене хатӗрлекен центра тата ачасен иккӗмӗш спорт шкулне ҫӗнетӗҫ. Мускавран килес ҫул куҫарма палӑртнӑ укҫапа республикӑри ытти спорт объектне тӗпрен юсасшӑн тата вунӑ стадион тӑвасшӑн. Республикӑри вырӑнти хӑйтытӑмлӑх органӗсен вӑхӑтсӑр тата хушма суйлавӗсене хутшӑнмашкӑн кандидатсем тӑратмалли тапхӑр вӗҫленчӗ. Аса илтеретӗп, кӑҫалхи ака уйӑхӗн 13-мӗшӗнче 11 муниципалитетра суйлав иртмелле. Вырӑнти суйлавсене участоксенчи 31 комисси ирттерет. Суйлавҫӑсен шучӗ 8772 ҫын. Ҫапла майпа ака уйӑхӗн 13-мӗшӗнче пилӗк ял тӑрӑхӗн пуҫлӑхне, районсенчи депутатсен пухӑвӗсен икӗ депутатне, ял тӑрӑхӗсен депутатсен пухӑвӗсен сакӑр депутатне суйламалла пулать. Вунпилӗк мандатшӑн кӗрешме 51 кандидат тухать. Единая Россия мӗнпур ҫӗре хӑйсен ҫыннисене сӗннӗ. ЛДПР вуннӑ, КПРФ тӑватӑ кандидат тӑратнӑ. Тин ҫеҫ йӗркеленӗ Коммунисты России парти Шупашкар районӗнчи пӗр ял тӑрӑхӗн депутатне суйлама пӗр кандидат сӗннӗ. Унсӑр пуҫне тепӗр 21 ҫын хӑйӗн кандидатурине харпӑр хӑйне тӑратнӑ. Паянхи куна ҫичӗ кандидат регистраци тухнӑ. Анчах та вӗсенчен иккӗшӗ заявлени каялла илме те ӗлкӗрнӗ. Мӗнпур суйлав округӗпе икшер кандидатран кая мар тӑратнӑ. Элӗк районӗнчи Шӗмшеш ял тӑрӑхӗн пуҫлӑхӗ, Сӗнтӗрвӑрри район Шуршӑл ял тӑрӑхӗн пуҫлӑхӗ пулма ултшар ҫын кӑмӑл тунӑ. Вӑрмар районӗнчи Кавал ял тӑрӑхӗн пуҫлӑхӗн, Пӑрачкав район депутатсен пухӑвӗн, Элӗк районӗнчи Ехремкасси тата Шупашкар районӗнчи Лапсар ял тӑрӑхӗсен депутачӗсен мандачӗсемшӗн тӑватшар кандидат кӗрешеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Андрей Спиридонов. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев паян шыв-шур пурлӑхӗн федераци агентствин Тури Атӑлҫи шыв управленийӗн ертӳҫипе Александр Бариновпа курнӑҫрӗ. Вӗсем Чӑваш Енри шыв хуҫалӑх комплексне аталантарас, ҫурхи шывран сыхланас пирки сӑмах пуҫарчӗҫ. Ҫак тата ытти ыйтӑва ыран анлӑ ларура сӳтсе явма калаҫса татӑлчӗҫ. Кӑҫал Раҫҫей Президенчӗн йышӑнӑвӗпе Общество палатин ҫӗнӗ йышне ҫирӗплетрӗҫ. Чӑваш Енрен унта Альберт Крганов муфтипе Шупашкарти куҫ микрохирурги клиникин директорӗ Николай Паштаев кӗнӗ. Паян вӗсемпе Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ те пулчӗ. Михаил Игнатьев Раҫҫей Общество палатине суйланнӑ ятпа саламласа шаннӑ ӗҫе чыслӑн пурнӑҫласа пыма ӑнӑҫу сунчӗ. Николай Паштаевшӑн ку ӗҫ ют мар. Вӑл 2011 ҫултанпа Чӑваш Республикин Общество палатин йышӗнче. Альбир Карганов вара Раҫҫей палатинче иккӗмӗш хут. Сӗт тирпейлекен предприятисем чӗр тавар ҫителӗксӗрри пирки пӗлтереҫҫӗ. Ҫакна вӗсем сӗт сахал пулнипе мар, ӑна предпринимательсем пуҫтарса республика тулашне сутнипе сӑлтавлаҫҫӗ. Ҫак ыйтӑва ял хуҫалӑх министерстви ирттернӗ ларура тишкерчӗҫ. Тирпейлекен предприяти ертӳҫисен сӑмахӗ тӑрӑх, сӗт пуҫтаракансем час-часах саккунсӑр майпа ӗҫлеҫҫӗ, налук тӳлемеҫҫӗ. Ҫавна май тӗрӗслевсем ирттерме палӑртнӑ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ вара Вӑрнар районӗнче пулнӑ май кунта сӗт пуҫтарассине мӗнле йӗркеленине тишкерчӗ. Санарпуҫ ял тӑрӑхне икӗ ял кӗрет. Санарпуҫпа Ҫӗньял Хапӑс ҫул урлах вырнаҫнӑ. Пурӗ 460 ҫурт кунта. Килти хуҫалӑхсенче 140 ӗне тытаҫҫӗ. Выльӑх-чӗрлӗх тытакансем пур. Ну, халь ҫамрӑксем ытлах тытасшӑнах мар. Мӗнпе ҫыхӑннӑ-ши ку? Ну, ку ытларах ҫамрӑксем халь ӗҫлеме Мускавсене таҫти мӗне тухса каяҫҫӗ ӗҫлеме. Ҫавӑнпа та выльӑх ӗнесем усракансем ытларах ватӑрах ҫынсем, ӗне тытма хӑнӑхнӑ ҫынсем ӗнтӗ вӗсем. Сӗт сахалрах чухне машина кун сиктерсе килет Санарпуҫне, ирхи сакӑр сехетре ҫитет вӑл. Ӗҫе каякансемшӗн меллех мар паллах ку. Пирӗн ӗҫе каяканнисем вӗсем ирхине тухаҫ те витрисене лартса хӑвараҫҫӗ. Ыттисем уже пӗлеҫҫӗ, кам ватӑрах ҫынсем ӗҫе ҫӳременнисем, вӗсем вӗсене сдавать тӑваҫҫӗ. Пӗр литра паян 21 тенкӗпе илеҫҫӗ, хӑш-пӗр ялта 22-23 тенке те ҫитет теҫҫӗ. Галина Иванова пӗр ӗне тытать. Сӗтне кашни кунах сутать, ҫак укҫа пурӑнма ҫитсе пырать тет. Уйӑхне 8-9 пин тенкӗ пуҫтарӑнать-мӗн. И паян 23 литр сӗт патӑм. Хӑш чухне 33 парап. Хакӗ тивӗҫтерет-и сире? Тивӗҫтерет. Ҫуллахи вӑхӑтра йӳнӗрех пуль-ха ӗнтӗ кӑштах. Йӳнӗрех ун чухне йӳнетеҫҫӗ. Пӗр ҫын кӑна пуҫтарать-и сирӗн ялта миҫе ҫын пуҫтарать сӗт? Пӗр ҫын анчах пуҫтарать. Темиҫе ҫын пулнӑ пулсан хаклӑрах пулатчӗ-ха ӗнтӗ сӗтӗ. Тата ӗнтӗ, ну килмест та-ха, айккарах теҫ пуль ӗнтӗ. Сӗте темиҫе ҫул ӗнтӗ пӗр предпринимателех пуҫтарать, вырнаҫтарас тӗлӗшпе йывӑрлӑхсем ҫук тет вӑл. Эпир Ивлевский районне кайса баратпӑр, Чурашево ялӗнче халь ҫӗнӗ завод уҫӑлнӑ чая. Республикипе икҫӗре яхӑн предприниматель халӑхран сӗт илет, куллен 300 тонна чӗр тавар пуҫтарӑнать. Ку мӗнпур сӗтӗн 70 проценчӗ. Тирпейлессипе 12 предприяти ӗҫлет. Иртнӗ ҫул вӗсем 420 пин тонна сӗт юр-варӗ кӑларнӑ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Николай Яковлев. Республикӑра иккӗмӗш хут ӑслӑлӑхри хӗрарӑм сӑнарӗ конкурс иртрӗ. Унта тӗпчев, ӑслӑх тӗнчинче палӑрнӑ хӗрарӑмсене вунӑ номинацире палӑртрӗҫ. Ӑмӑртӑва Раҫҫейри ҫамрӑк тӗпчевҫӗсен Чӑваш Енри пӗрлешӗвӗ йӗркеленӗ. Кӑҫал унта телей кайӑкне тӗп хуларан ҫеҫ мар, Ҫӗнӗ Шупашкарта, Канашра, Ҫӗрпӳре, Вӑрнарта пурӑнакан ҫамрӑксем те шыраса пӑхнӑ. Ҫӳллӗ кӗлеллӗ пушмаклӑ, яштака пӳ-силлӗ, сарӑ ҫӳҫлӗ пикесене ӑслӑлӑхпа ҫыхӑнтарма йывӑртарах. Анчах та Ольга Ергунова йӑлана кӗнӗ ҫак шухӑша пачах хирӗҫлет. Вӑл технологипе управленин регионти институтӗнче пӗрремӗш проректор пулса ӗҫлет. Тӗнче шайӗнчи конференцисемпе тӗлпулусем ирттерет. Пӗрмай пӗлӗве аталантарма, тавракурӑма пуянлатма тӑрӑшать. Ҫав вӑхӑтрах строительство усламӗнче хӑйӗн ӗҫне йӗркеленӗ. Шупашкара илем кӗртес енӗпе тӗрлӗ проект хатӗрлес ӗҫре унӑн тӳпи пысӑк. Унра чун пуянлӑхӗ, ҫепӗҫлӗх, сӑн илемӗ тата ӑс-хакӑл пуянлӑхӗ пӗр тӗвӗре ҫыхӑннӑ. Йывӑрлӑхран хӑрамасӑр вӑл хӑюллӑ малашлӑха тинкерет. Ӗҫтешӗсем те ӑна ылтӑнпа танлаштараҫҫӗ. Ирхине ӗнтӗ саккӑра эпир пуҫтарӑнатпӑр ӗҫе. Вӑл питӗ хӑвӑрт ӑс-тӑнпа ӗҫлекен хӗрарӑм терӗм. Ҫийӗнчех мана куҫран пӑхса хӑнланать мӗн тумаллине. Мана чӑнах та ҫак хӗрарӑмпа Ольга Титовнӑпа ӗҫлеме питӗ ҫӑмӑл. Ҫакӑн пек хӗрарӑмсен ҫинче тӗнче тытӑнса тӑрать тесе каласшӑн. Куҫ ан ӳктӗр те шаккаса калам-ха. Ольга конкурсра кӑҫал «Ӑслӑлӑхри бизнес-леди» ҫӗнӗ номинацире ҫӗнтерчӗ. Пӗлтӗр те ҫак конкурсра ҫӗнтерӳҫӗсен йышӗнче пулнӑ. Вӑл кунта хутшӑнса Европа ҫамрӑкӗсемпе туслашасшӑн. Ольга пек маттур пикесем республикӑра татах пур. Пур 60 яхӑн ҫын хӑйне ҫак тупӑшура тӗрӗслеме кӑмӑл тунӑ. Вӗсен унта хутшӑнма 20 тӗрлӗ ыйтӑва хуравласа анкета ҫырмалла тата ӑслӑлӑхри общество пурнӑҫӗнчи хастарлӑх ҫинчен пӗлтермелле пулнӑ. Монографи хатӗрлекенсене, грант проекчӗсене пурнӑҫлакансене, патент ҫирӗплетнӗ маттурсене балсем тӑрӑх хакланӑ. Галина Александрова ҫамрӑк тӗпчевҫӗне Чӑваш Енре техникӑпа ҫыхӑннӑ ҫынсем пӗлме тивӗҫ. Вӑл ӗне ҫуне уҫламалли хатӗр ӑсталанӑ. Йывӑрлӑхсем пур. Мӗнле йывӑрлӑхсем? Вӑхӑт. Нумай ӗҫлеме вӑхӑт кирлӗ. Вӑхӑт вӑл час-часах ҫитмест. Пирӗн ҫемье, тӗллев тата кӑмӑл пулсан веҫ пулать эп шутлатӑп. Ҫут ҫанталӑкӑн черчен пайӗ ӑслӑлӑхра ҫитӗнӳсем тунишӗн вӗрентӳ министрӗ те савӑнать. Пире савӑнтарчӗ ҫак хӗрарӑмсен шутӗнче ача ашшӗ-амӑшӗсем ҫемье туса хунӑ, ҫемье туса хунӑ ашшӗ-амӑшсем те пурри, амӑшсем уйрӑмах савӑнтараҫҫӗ. Ҫавӑнпа та пирӗн шанӑҫ пур, ҫавӑн пек ҫемьесем пулсассӑн, ҫавӑн пек ӑслӑлӑхпа чӗпчем ӗҫӗсем тӑвакан ҫынсем, хӗрарӑмсем пулсассӑн чӑваш наукин, чӑваш ӑслӑлӑхӗн малашлӑхӗ пур тесе калас килет. Мала шанатпӑр, арҫынсем те ку ӗҫе хутшӑнаҫҫӗ тесе. Чи ҫамрӑк ҫӗнтерӳҫӗ Оксана Бардасова Ҫӗрпӳ районӗнчи 9-мӗш класра вӗренет. Вӑл «Эпӗ асамҫӑ мар, вӗренетӗп ҫеҫ» номинацире мала тухрӗ. Конкурсра хутшӑнакансене асӑнмалӑх парнепе савӑнтарчӗҫ. Чи хакли вара пурте лайӑх кӑмӑлпа саланчӗҫ. Регина Кубайкина, Николай Яковлев, Республика. Раҫҫейри чылай регионта паян Олимп урокӗсем иртрӗҫ. Вӗсене шкул ачисем валли йӗркеленӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарти иккӗмӗш тата Олимп резервӗн училищисенче паян Сочири Олимпиадӑна хутшӑннӑ Елена Муратова пулчӗ. Уроксене Раҫҫейри Олимп комитечӗн пуҫарӑвӗпе йӗркелеҫҫӗ. Унӑн тӗллевӗ – ачасене Олимпиада историйӗпе паллаштарасси, тӗнчере тата хамӑр ҫӗршывра Олимп юхӑмӗ мӗнле аталанни ҫинчен пӗлтересси. Ҫамрӑксем валли сайра хутра тӗл пулакан Олимп вӑййисем пирки ӳкернӗ видеокадрсем те хатӗрленӗ. Вӗсене ачасем савӑнсах пӑхрӗҫ. Ҫавӑн пекех нумаях пулмасть Сочире иртнӗ Олимпиадӑн кӑтартӑвӗсемпе паллашрӗҫ. Елена Муратова унта тӗплӗн хатӗрленни ҫинчен пӗлтерчӗ. Вӑл каланӑ тӑрӑх, старта тухас умӗнхи самант уншӑн уйрӑмах хумхануллӑ пулнӑ. Куракансем пӗр чарӑнми Раҫҫей тесе кӑшкӑрни тепӗр чухне чӑрмантарнӑ та ӑна. Анчах та ку енӗпе хӑйнех айӑплать вӑл. Малашне хӑйне ҫирӗпрех тытма шантарчӗ. Олимпиада вӑхӑтӗнче хӑйне хавхалантарнӑ куракансене тав турӗ. Пурне те спортпа туслӑ пулма сунчӗ. Шупашкарти Маяковский ячӗллӗ библиотекӑн хастар вулаканӗ хӗрарӑмсен кунӗ тӗлне илемлӗ парне хатӗрленӗ. Тӑван тавралӑхӑн ҫутӑ та илемлӗ саманчӗсене фотоаппаратпа ӳкерсе курав йӗркеленӗ вӑл. Маяковский ячӗллӗ библиотекӑна ҫынсем кӗнеке вулама ҫеҫ мар, илем тӗнчипе киленме ҫӳреҫҫӗ. Тепӗр чухне вулакансем хӑйсем те пултарулӑхпа тӗлӗнтереҫҫӗ. Акӑ, калӑпӑр, тинтерех кунта Андрей Яковлевӑн ҫӗнӗ мелпе хатӗрленӗ сӑнӳкерчӗксен куравӗ уҫӑлчӗ. Питӗ сӑпайлӑ пулнӑран телекурава тухма вӑтанатӑп терӗ хайхискер. Анчах та ӑна лайӑх пӗлекен ҫынсем хаваспах вӑл парнеленӗ туйӑмсем пирки каларӗҫ. Пир ҫине ӳкернӗ сӑнӳкерчӗксем кашнинех тыткӑнлаҫҫӗ-ҫке. Чӑнах ку пирӗн валли, хӗрарӑмсем валли питӗ пысӑк парне тесен те юрать. Вӑл питӗ хитре сӑнӳкерчӗксем. Вӗсене пӑхсан чун савӑнать, ҫу кунӗ ҫитни курӑнать. Хамӑн тавралӑха юратас килет, сӑнаса пӑхас килет. Пурӗ унта 32 ӗҫ тӑратнӑ. Автор Чӑваш Ен илемне чунпа туять. Мӗн пӗчӗкрен фотоаппаратпа туслӑскер тавралӑхри ахаль пулӑма вӑхӑтра сӑнаса ӳкернӗ. Вун-вун ҫул палланӑ вӑрман, кӳлӗ, чиркӳ, юханшыв пачах урӑхла сӑнланнӑ. Куракансем хӑйсем те унта сахал мар пулнӑ. Анчах кунти ӗҫсене сӑнасан унта нумай ӗҫлӗх тупатӑн. Ҫавӑн пекех ал маҫтӑрӗсем те пуш уйӑхӗн саккӑрмӗшӗ тӗлне хӑйсен чи лайӑх ӗҫӗсене пухнӑ. Унта тӳлевсӗр кружока ҫӳрекенсем тӗрленӗ, капӑрлӑх ӑсталанӑ. Хӑшӗ-пӗри кунта киличчен тӳме те лартма пӗлмен. Халӗ вара сӗтел ҫитте эрешленӗ. Ун пек асамҫӑсем кӗленчепе, хутпа, патакпа ҫӑмӑллӑнах туслашаҫҫӗ. Регина Кубайкина, Сергей Рябчиков, Республика. Ҫакӑнпа эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр, тепре тӗл пуличчен.